Hello friends, welcome back to another video. Itin tuna in sei diu chu WhatsApp ma new trick hung ahi, hiche iti man diu ham ti chu kahin hil ding ahi. Hiche chu abul a kona jona gei hin vetpeh uvin lang. Channel a thah in lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu jong kahin tem uve. Kipa masang kamin chu la Bonga ahin, kakipa in ka video abul a kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei ahi. Channel a thah in lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu jong kahin tem uve. Direct pan tin live a kahin pe ding chu ahi, screen a hi, WhatsApp chung thu hi jeh chun WhatsApp a ilut diu ahi na, WhatsApp a ilut diu, ilut chai teng le status a lut diu ahi na, status. Example a hiche, thil lim kiti popo ho hi status na ho hi ivet den got na le chun tia hi meh den ngai na. Meh den jou teng le bou chun ilha teng le chun kitol kit ahin, time over ji ahin. Hiche chu permanent kiti le idei a, idei chen chen a iti stop diu ham ti a le, example a hiche lim hi chu ikhut three finger hi ipi bol diu ham ti le, a screen a chu iga ta tho diu ahi na. Ita teng le thi, achang chang a lock jeng ahi, screen na. Na vet vet jeng thei, a lock, achang chang a lock ding ahin. Teng le konkhat a hi three finger tia ibol a ahile screenshot ni, kei a jong screenshot ni, ima tia na kai ding ahipon, tia hi naga ta tho ding na, three finger a chu naga ta tho a le video ham ahilou lim ham chu kinga chet jeng ding na, na dei chen chen na ikhat ding, chu jou teng le chun na meh kit na le next ti jeng ding na, chu ahin. Kipa in abul a kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Channel a thah in lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu jong kahin tem uve. Kipa.